Faipule faamalo o lou tofi o le toto ma le fue o le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue o sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia ma so se taulealea tautua ia. Hold up, hold up. Faipule faamalo o lou tofi o le toto ma le fue o le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue o sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia ma so se taulealea tautua ia lalafaga. E le iloa mai e Beyonce e faigata o lenei olaga. E usu i le taeao pua ma le amo e asi nai mea fafaga. Foi ma fafagu lau tama tui o le lapa i le maumaga malie i le lagalaga maau ai le i malamalama. Taunuu atu i uta. Hold up. Ia Koko talo popo fai Ka se le manuia Se i male se fululua Fapapa i le le fiafia mai maua i Whakamupia Oi le whanonga mai O le aso manatu Fai mai sau fika Fai mai le tusi paia O le suna e whaia E tātou te oli oli ma fia fia ia. Hold up, hold up, hold up. Ai mata o le lafo E le te atu le pogisa Se i fai se galuega E ave o le la Ua amata ona sinasina ifo le afo i le palapala Ai fai nei mea uma ma le le fiafia. Pei se ata faasolo Taamilo i si ou mafaufau Le ula lea ua nagaoia Talo fai ma le salagatau O ou nei talo taloga ia fai tatala lo le soatau Ai se i ou mauaina e pingi e lau whanau. Ua ou tomanatu Pena silia na o mai lua Fai sa malologa Ala mai le pili a pitu i le lana mo se taaloga Pe soloa i le pase la mai sa le lologa. O le faalogo mai o le aso manatu Fai mai sau fika Fai mai le tusi paia O le aso na ia faia E tatou te oli oli ma fiafia ai. Hold up, hold up, hold up. Toe faatalofa ma ofo atu le tatou polokalame o le tautai ae ma Asiata i lenei vaega o le afiafi ina ua tea laitiiti lava le afa o le 5 i le taimi a matou i Niu Sila nei. Tuuina sao atu tatou faasalalauga i le matou ofisa autu le Pasifika Business Hub i Manukau. Ia o le fatu foi lea o matou i Aukilani i Saute. Ia i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le faantoantoa, malo le pale i lenei vaega o le afiafi. Malo fai o le faiva ia te outou sa feagai i tiute ma faiva o galuega, po o fea lava foi sa fetaaloloai ai si o tatou atunuu o Samoa, Matu, o Saute, o Sisifo, o Sasae, ia e taitasi le tagata ma lana e atiae. Ia, o lea ua tautai ae lenei vaega o le afiafi. Malo afua, malo ua maua le agalelei, taitaitama o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, lea ua mafai ona e silasila mai, ia, e ui lava ona ou le iloa atu lau akaaka i lenei vaega o le afiafi, ia, a ua lava foi lou lima tusi, ioe, lou lima matua, leai e le o le lima, ioe, o lou lima matua, ia, po o lau fatu e tau ai mai luga o le tatou polokalame, ou te iloa ma ou mautinoa ai, o lo o manuia mea uma i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, o a mai lenei aso? E a mai faatautaiga, e a mai galuega, sa e faigaluega? Ioe. Pe na e moemoe loloa lava foi, ioe, faakagagalo le sekiga o le alarm e te maleifua ai e te sauni i te faigaluega. Ia, aua o matou i Niu Sila, ia, e maoae le malulu ua i ai nei. Ioe. Ese lenei ituaiga malulu ua matuai oka leiloa maalili. Ioe, mimigi ae i lea pito, faamagiki ae i lea pito, ioe, faapupuu ane i lea pito. Ia, lena, e taua ai foi ia i matou i Niu Sila nei, ae le gata i lea o atunuu i fafo, fai foi alii ma siaki lou maota. A, aua foi tatou te ano tele i le kekeuga o tatou, ae fai ma siaki aua leaga a e le iloa po o malulu, ia e te tau suea e te fiu e autilo o la e tapunipuni uma faamalama o le fale. Ia a o la e malulu lava. Ia manatua faaneionapo i fausaga o fale ua i ai, tatau lava foi ona i ai tulaga foi ia lea e pei ni momi e tuu i va o, a o le tauga o. Insolations. Ga, e tatau ona tuu i totonu o maota ma laoa, ia siaki lau landlord po o fai ni ngā mea, ia po o gaoga fefeke vale o le ia a la e matuai, ia o le mafuaaga lena e tele ina maalili ai ma malulu totonu o maota ma laoa. Ui o lea, ia o le naunau lava o le tatou polokalame o le tautai ae, ia e fai po o seki oe. Ia, e sao ai le gagana a le tamaiti foi lele, o seki oe. Faatalofa ma ofo alofa atu ia, i le mamalu lasilasi ma le paia maualuga o Samoa i ona tafa tetele o le tatou polokalame foi lenei o le Tautai Ae ma Asiata. Ia, i aso uma o vaiaso taitasi, mai lava i le aso Gafua seia paia le aso Faraile, tau le 5 agai i le afa o le 6, ia ae leaga e i ai foi aso a tuai ona matou oo mai ona o le pisi o le auala, ia e tele lava ina sau ua le 5 ae afa o le 5. Ia, ae malo lava ia te outou le onosai, e i ai le talitonuga o lo o aualiitia e le Atua fuafuaga uma, ia o lo o manuia mea uma, ia i lena itulagi, po o fea lea e te mafuta mai ai. E i ai le manatu maualuga o le polokalame o lo o seki oe ma saogalemu mea uma lava foi. Faatalofa atu, ia, faauluuluga o manuia o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi, ia, feoi o le talalelei, o i latou foi o faafeagaiga. Ioe. Fai mai le saunoaga ma le malelega a Malietoa Vainuupo ina ua taunuu le talalelei, ua i ai lou talitonuga, o i tonu lava na afua ai lea upu lea, faafeagaiga. Ioe, ina ua fai mai, a Samoa, ia, o le a outou feagai ma tama ia. A, mafuaaga foi la lea, lea a momoli ni faafeagaiga e oo mai lava i le aso pe momoli susuga i faifeau, ia po o aoao foi ua maua o latou nuu, ia e matuai, a, matuai malele uma le, le, le itumalo, ia o le nuu o le aiga, e matuai o uma i le osiga feagaiga. Ioe, o le a osi le feagaiga a lea afioaga, ia ma le latou sui o Sa Levi, galuega a le Atua. Ia leaga o le faataunuuga la lena o le malelega fai mai, aua ne i toe ao ni faalupega ma, a, fai mai ou te alu ifo i le tuugamau ma nei mamalu ma nei paia, ae i outou faaao mamalu uma o Samoa. Tama ia, a, o le a avatu tou te faafeagai. Ia, ou te iloa na fanau ai i ina le upu lea, faafeagaiga a Samoa. Ia, malo i susuga uma i faafeagaiga ma outou faletua. Ia, aua leaga e le o faafeagaiga uma po o le aufaigaluega e fai faletua. A, ia, aua e i ai afioga i tama patele, ia o tama la ia e leai ni faletua. A, ia, ae i ai lava latou fesoasoani foi ia aua le galuega a le Atua pei o Taupousa, Monike, a, ia, aemaise foi latou uma, faifeau talai, o le au talai, faaevagelia, a, o le a lava le taulagiga. Faatalofa atu le tautai ae Asiata mo outou, o a mai le galuega a le Atua. O lelei na atunuu i le faiga o outou, a o malupuipuia foi lo outou soifua i le tou taase ai le galuega a le Atua. Ia e i ai le matou tatalo, o lo o ufiufi aao mamalu o Ieova, ia aua lo outou ulufafo ma lo outou ulufale i lea taimi ma lea foi aso. Faatalofa atu ai le polokalame ia te outou. Ia e le gata i lea, nai o tatou matua matutua tuaa sinasina o le tatou atunuu, talofa, talofa, talofa lava. O a mai outou i lenei tau o le malulu, aemaise lava nai o matou matua matutua i inei i Niu Sila nei, ioe le fanau, po o le au malolosi, o fai faalelei laei, ioe, mafanafana o nai o tatou matua, po o le mea foi o lena ua faloa lau oe pito palagikeke, ae galo ia te oe na e tau alu e siaki po o okay mama ma papa. Ia lena o le tatou galuega e fai faatasi. Aua ne i galo, o lou ala i le pule, o lau tautua faamaoni, ia ae amata i totonu o lou aiga. Ia, faatalofa atu le polokalame, ia, i tama ma tina matutua uma lava foi, po o Samoa, po o nei Niu Sila, Ausetalia, Amerika, so o se tafa o le kelope. Faatalofa atu Asiata ia te oe po o outou i lenei vaega o le afiafi. Faasolo lea o le faatalofa ia i latou o lo o galulue mo Malo, ioe, Malo Niu Sila, Malo Samoa, Malo ia Ausetalia, Amerika ma nisi o, e ngā ou taua, te ua faapea mai i latou o lo o, ia aemaise le atu Pasefika. Te u faapea mai nisi o le faigamalo i Iraq po o i Italia faapea, e le taitai lava taua mai e le au faasalalau ia a Samoa, ia faamalulu lou finagalo. A faapea o lo o i totonu o faigamalo a nisi atunuu, ia e pei e ta te lilifa lava i le tauga o atunuu nei e pei ni uso tulalata o Samoa. Ia, ae afai o lo o e i totonu o upufai o faigamalo e le o lavea atu i lau lisi, malo le toa ia te oe, malo foi le saili malo. Ia, o le saogalemu lava le vaega muamua, ia, ae faamuamua le Atua i so o lava se vaega, ona sau lea o le malupuipuia ma le saogalemu. Ia, ae faasifo lau faamalo ma le faatalofa, ia, i le au malolosi. Vaega foi lea lea fai mai e tuavae, ia, a matua i ai tiute o aiga, ekalesia, ia aemaise o faiganuu. Ia, po o le au taulelea, ia, au malolosi, ia po o i latou foi o lo o faia le fatu aiga tausi, gagau le vao, faaae le tai, ia, aemaise o le tautuaina o aiga. Luga o le upega tafailagi, faatalofa ma ofo alofa atu ai ia te outou uo ma paaga mamae a lau polokalame Tautai Ae le Tautua ma le Auaunaga a lau Blue TV. Momoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele, ia, i tuafafine foi o tausala o le matou ofisa, ia le tuafafine ia Pea ma le tuafafine ia Claudia. Ia, o lea faatoa maea le la tautua, ia, aemaise foi o le faasalalauga o le matou Blue Table Talanoa. Ia, a le gata i ni tua White Table Talanoa leaga ua fai si toatele o latou. Ia, malo le faatoatoa, malo foi le tautua atunuu ia te oulua o tausala o le tatou ofisa faasalalau nei. Ia, kamupani lagolago, faaiu i ai sau faatalofa. Pacific Easy Money Transfer, faatalofa i le afioga Faimalo Toa, ia, Alan Stowers, e le gata i lea o le tou ofisa mamalu, le Pacific Easy, soo ai Samoa, Savaii ma Upolu, ia e le gata i lea, ia, o Niu Sila nei, Ausetalia. Tele lava foi atunuu o le lalolagi ua oo atu i ai le auaunaga faatuatuaina, malupuipuia, toe vave. O tama ia e tolu ou te taulagia pea le tele o au polokalame, faatuatuaina, o le uiga o lena faamatalaga, e te le popole pe sese i Fiti po o Papua New Guinea lau tupe. Ia e te le popole foi pe te i ua alu alu fai mai, e ua alu ma le tagata faigaluega. Leai. Malu puipuia. Ia, faatuatuaina. Trust, leaga e tatau ona e faatuatuaina ona e fai lea ma au paaga. Ia ma le tama la e pito sili ona favour i ai le au Samoa, o le vave. Tama lea. O tatou e alu alu lava fai mai, o le a se vave? Ia, e lafo nei, maua nei lava. Ia, lena, faamomoli le faamalo ma le auaunaga. Ia, a o la foi ua i totonu, a e alu la e lafo sau tupe, o le a e vaai ai se ulu po'o aulelei i luga o latou TV, ia aemaise foi o le matou team, ia aua o lea ua faasalalauina ai foi le auaunaga a le tatou Blue TV, tautai ae, Blue Table Talanoa e le gata i lea, ia o le tatou Health Talanoa ma le Susuga ia Lorenzo. Ia, faamalo atu le tautua, faafetai foi le lagolagosua. Pacific 40, vaiaso lenei toe lua aso ona tatou patipatia lea o le faailogaina o le lua tausaga talu ona soifua mai le Pacific 40 i lenei olaga. Lua tausaga o le auaunaga a le Pasefika 40 ma le latou Talofa Voucher le afioga ia Falute Lene ia ma le auaunaga foi. Ia ua tele lona faamama avega, ua faamama avega e le gata o aiga nofo taulaga aemaise lava matou ia mai mai Quebec. E ke sau mai Quebec. Ia lena, aemaise foi o sisi back. Ia malo le onosai, malo foi le faatoatoa, malo le tautua atunuu mo le toe alofaaga ma le faafetai tele a le tautai ae. Ia i le auaunaga a le tatou Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Ia e le faagaloina le tuafafine ia Mel ma le auaunaga a le ZEP i ina i le fale o Samoa i Magele. Ia le auaunaga lenei e maua ai sou laei pei o le ofu lea ou te mika atu ai. Ia, ae le gata i lea, ia o le tele o mau laei tau tamaitai. Ioe, e ke fiu lau tala lea lau fai atu ia te oe, e ke fiu e ke vali. Ioe, e ke fiu e ke vali, e pei lava o Samoa foi lele, e suisui mai lava le vali, a o le pasi tuai lava le la. Ae a e ofu la i laei mai ia Mel, oh ka, e ke iloa, a le lelei lou vaai lelei o oe lea le tama i lou toalua, e ke, e matuai galo ia oe o lou toalua lea e tu mai ou luma. Oh, ka se la lelei i laei. Ia, aua ne i galo, sou laei ua lata mai foi aso fiafia i ina i le fale o Samoa, ia, o lo o i ai ia le tatou ZEP po o le Sei Oriana. Ia, e faatau ai foi se meaalofa aua tama ma tina ma le fanau. Faasolo pea lea o tatou kamupani lagolago le Maota o Samoa, ia, i Vaitele. Ia, lena, afe ane ai. A faapea ua uma le aso ona o lou faala ma faamaumau penisini, afe ane i le Maota o Samoa aua le tuuina o lou sa i ina i le magafa i Vaitele. Ia, faapea foi e le faagaloina le matou faafetai faapitoa i le tatou Pacific Business Hub. Lagolagosua, a o le malu foi lea, ia o lo o faamalumalu ai le tatou auaunaga a le Blue TV ma le Blue Wave. Momoli le agaga faamalo i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia, ia Laura Kyle, aemaise foi o le latou auaunaga. Afe mai, a ua e kamikami foi ua leai sau tupe i lau taga, afe mai, maua le ipu ki kofe, ioe, o ka ituaiga kofe eseese, ia, fai se talatalanoaga, ia, ma le Afioga i le Tamaitai Pule, ia ma faalauiloa i ai po o le a se mea lea e faafatu matagi i lou mafaufau. Ae leai, e le o se faletupe e te sau e loan ai ni au. Ae maua ai foi i, afai o tau amatalia sau pisinisi i lou mafaufau, ia, o i la e te mapusaga mai ai, maua ai se faamama avega mo oe. Taimi o lau ati, toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6, a o tatou i ai i le amatalia o le tatou polokalame. Momoli lau faamalo ma le agaga faafetai tele. Ia, o lau faamalo ia te outou e galulue si ou tuafafine ia Sarah Tovale Fuimaono. Ioe. Oka. Ua galo ia te au le igoa o le pisinisi ma le auaunaga foi a lea foi tuafafine, ia aemaise foi o le tautoga i nai Ausetalia. Ia, se taimi tou silafia leaga o le tagata e fai pisinisi. Malo lava le mafuta mai. E le gata i lea, o Salani Sega ma le toatele o outou i luga o le tatou polokalame, malo lava le faatoatoa, malo le onosai, malo le lavapapale. Se i ou me'i mai lava se i tatou tilotilo tasi. Otootoga o nai a tatou tala, aemaise foi o mea o tutupu o lenei aso foi manaia na faia e Ieova. Faatalofa i le tuafafine Amanda Celestina. Ai, ioe, kenge tuai o polokalame. Malo lava foi, ia, aemaise o le tou mafutaga i Brisbane i Ausetalia. Momoli foi alofaaga o le polokalame ia, i le afioga i le matua ia Tauiliili, ia po o le susuga foi ia Tauiliili ma lona usoalii, le gata i lea o lo o mafuta mai ia i ina i Brisbane i Ausetalia. Malo le faatoatoa, malo le onosai. John Sio, Tuitele Leapaga, le mafuta mai ia po o Tuitele, malo lava le mafuta mai. Oni Okinawa, e po o le a mea le gosi se ia Oni. Okinawa, Japan. Ia, Faatalofa atu ai le polokalame ia te outou uma. Johnny McLean ma le mafutaga lenei vaega o le afiafi le gata i lea o Lui Kerekolio Tui Avea Ese ma le mafutaga ia le gata i lea o si ou aunty ia Fei, ioe, malo Fei, Jackie Taupo ma le mafutaga lenei aemaise foi o le tautoga ma outou uma lava o lo o mafuta mai. Ia le faagaloina foi le tuafafine ia Gasologa, ioe, ia ma le tautoga le afioga ia Falanaipupu faapea foi la le tina matua ia Lamauga, lau afioga Pafuki, talofa, ioe, ua a mai lou soifua i lenei vaega o le afiafi. Ioe, ua fai sau mea tatau ai. Ia, aemaise foi Lisi ma le tautoga ma outou uma le mafuta ma le afioaga o Amaile. Malo lava le onosai, malo le faatoatoa. Mia Maea Misili ma le tou mafutaga, Saio Lupe Matasila, ioe, tamaiti o le tauaaga ma le latou tama, Galue fa ma tula o Salogo, malo le mafuta mai, malo le faatoatoa. Le faagaloina foi ia le matua o le faletua Masaga, Susuga Fata Tamati le Lua, ia, ma le tausi ia Taisisi, aemaise o le nofo alo ma outou uma lava o lo o mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi a matou i Niu Sila nei. La tatou me'i i sina tatou otootoga o nai a tatou tala. Aso muamua lenei ua nofoia ai sua ma auoloolo. Ioe, upu e masani ai i le aufaiuta, ia aemaise foi o i latou le faatofalaiga ma le upega lauga. A lea ua nofoia sua ma auoloolo, ia ua nofoia foi le tatou Palemia fou. Ia pakipaki mai tatou. Ia, aemaise o le o lana Kapeneta filifilia. Ia, toe pakipaki mai. O le atoaga tele o le tatou mataupu lea, o le a e silasila ai i le tatou ET Live i le ta o le 8 i le po a gagei. Gagei foi la, la e vaai foi la i ai i le kasaliga i le toeaina. Ae i ai si a tatou video lenei, o lea na tuuina mai, faamomoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele i le WT, WT Media, ia, i latou i Samoa, ma le tuufaatasiga e le gata i lea o le latou feoeoeaiga ma le ET Live, ia, ae le gata foi lea o le tatou Blue TV. Ia, lea la sa tuuina mai ai ia le tatou tamai video lenei, o le highlight. O le highlight lenei o le savaliga foi ae le gata i lea, ia o le taimi na faatoa toai taunuu ai ia lana afioga i le uluai Palemia Tamaitai o Samoa, ia aemaise foi o le Pasefika, ia le afioga i le Sao na faapito ia Tuā, Alafalafa Tuna, o le Sao Falenaoti o le Sao Tuiatua, Tuiaana, ia le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ia ae le gata i lea, ia o lana Kapeneta filifilia, afioga i Minisita, ia le gata i lea, ia ma Minisita o Matagaluega taitasi, ua feiloai atu ai i nai a latou taiuluga po o CEO, faauluuluga. Ia le gata foi lea o le afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Sui Fofoga Fetalai o le Maota, ia ma le feiloaiga i le... Na o sina tamai faaemo la, pei ona ou fai atu, faaemo atu i lau polokalame, ae a e fia faitala la i lona auiliiliga aemaise o vailiu loloko foi ie, aua ne i galo ia te oe le tatou ET Live, ta le 8 i le po nanei. Ae se i tatou kolosi atu, ia, se i e silasila mai, ia, i le tatou video lea ua tapena e le tatou WT Media faatasi ma le ET Live. Wow, wow. Ioe. Ia, o upu a le tusi, ia, o se ua fiafia. Ia, i nā pese ia, ia, tatou te patipatia. Fai sina au tamaitala laitiiti i le answer lea, lea ua ou tautagi ai. Vaai na amata lou polokalame, leai se tissue, a lea ua vave le aumaiga, ua ou valaau atu i le matou ofisa. Loimanta o le fiafia. Ia ou te iloa foi afai o lagona ia o lena ua oo ia te oe lea e te maimoa mai aemaise so o se Samoa i so o se tafa o le lalolagi. O lagona faatasi ia tatou te patipatia ai lenei aso. Ia aua e moni lava foi i le maea ai o le taualumaga o le Faamasinoga Toe Iloilo lea na aumai ai, peitai, o tatou uma lava na tatou fia vaai i le mea, i le ituaiga tulaga lea. Tulaga tonu lava lea, ou te iloa o lea o le a auiliili e le tatou ET Live, ae fai, e mafua lau tala, ua osofia moegaluaga e pei o upu i le gataifale. E tutupu foi matagi i liu o vaa. Ia, ua lagona le agaga fiafia aemaise foi o le agaga meemee. Lea la faaemo atu i luma le ata lea a o fai pea lau tala, ae te silasila mai ai, ma e fika mai lava e oe ia i lou lagona faale-tagata Samoa moni. Tuu ifo i lou mafaufau, oka oka ni atuava ma ni atuvasa sa tatou lutia ai. O au ou te sau mai Sisifo i Sataua le isi ou pito lea. E matou te lantalanta la i tua ae o Papa Sataua ma Falealupo e i ai tonu lava ava nei e lua e tau o Fagalele ma Puava. E i ai le upu a le atunuu e fai i ava nei e lua. Fai mai a lutia i Puava, ona mapu lea i Fagalele. Masani lelei ai lava tautai latou te asaasaina ia gataifale o si o matou itumalo aemaise foi o lagona na o lea ua oo mai i lenei taimi. Taatia ia nisi velaga ma nisi mau futia ua tea. Peitai o le taimi lenei, se tai pei lava foi ae vaai nei ae faafefefefe lou loto ma lou tagata, sa i ai se mea sa e faapolepole ai lava i sau savaliga, a, na matuai e gakemu kekemu lou tino, a, a faapea foi lele aemaise i latou e sauni i ni taaloga o tauvaga o ni tuuga, e matuai fiu le faiaoga e toe tau fai atu ia te oe e kekemu solo lou tino, e matuai e le lagona. Ae peitai ina ua maea, ua maea fesouaiga, a, leitioa faatusa e le aufaitofa, pe a lukaluka le gataifale ma felafoaiina e peau ma auma malolosi. Ia, pei lava tatou o se otaota tulou le faafofoga. Ia, sa na ona, a, sa na ona opeopea ma faaopoopo, ta atu e le galu, pa mai i lea papa maa, ia, pigi atu e le isi galu agai i o. Ae fai mai la upu o le matou itu lea, a lutia i Puava, ona mapu lea i Fagalele. E soua loa le tautai ua iloa e ia ua oo i le aave o Puava, e te vaai e tau vave lava lana apaka ina ia fia pai i Fagalele. O lagona na o le taeao lenei ma le aso analeila, a o aga atu ia lana afioga i le uluai Palemia Tamaitai, Fiame Naomi Mataafa, ia ma lana Kapeneta, ia e seei o latou taga malu, ia ma sagai ane ai o le tai. Manatu la ia atoaga na nei ET Live, leaga e i ai la isi mea ia e le o maua uma mai i le tatou tama lea, ia a lea o le a matua faasipaka e le toeaina nei, ia e tusa ai foi o le faamalo e taumolimoli i le afioga i le Sao Faapito. Ia o le agaga foi i lenei aso, tuu atu ai ma le fautuaga i le tatou polokalame. E i ai lau malo i le aso lenei, le afiafi lenei, o lau malo foi o si ou tina, ia sa fai foi le ma polokalame i le la vaiaso, ia e i ai vailiu taua ma te fia talatalanoa ai. Ae e le i mei le tatou polokalame i nai nisi o tatou faapitoa ae le gata i lea, o le faatapena mai o le ma faatalanoaga. Pau lava lea o le apoapo i liu a le polokalame a le Tautai Ae i lenei aso. Samoa, tatou tutu faatasi laia. E fai atu lava lau tala lenei, aua tatou te va fua le fogavaa, aua tatou te vevesi fua. A lea ua okay mea uma. Ioe. O au foi e taulia lona tino ta te vaai atu lava foi ia i latou lea e fai soona fai lava latou tulaga foi ia e fai mai lava ma tuuaia le faamasinoga ma, ia, ma fai mai o le a ma tulaga faapena. Ia, e i ai ia te au le ava ma le migao tele e tatau ai, ia, e ta te tuutuualalo ma oloolo pitovaa ia, ia i latou aemaise foi nisi o i latou o lo o faia pea le vailiu lea o le tuuaiga o le tatou faamasinoga, ia ma fai mai ua piopio le faamasinoga. Ia, taatia pea ia i le uluga. Ioe, o le afai e teena le uluga, taatia pea ia i latou. Ia, a o tatou loa Samoa, he, lea ua fai le tatou Malo. Ioe, omai. Ioe, se omai. Fai mai le valaau a le toeaina, hei, omai. Ia a tou foi feau ia faatu, omai laia, omai. Omai tatou tutu faatasi, tatou te lagolagosua. Na o le 5 lava tausaga. A, 5 lava tausaga, ia, ona toe avatu foi lea i ou aao ma ou lima e toe fai le filifiliga. Aua leaga o le power, e pei lava o lea tatou te talanoa i nei mea o power, ua ou manatua ai le pese foi, I got the power! Ioe, ae faaliliu lava e le tamaitiiti Savaii, o le pese, I got the power, fai mai le tamaloa, I got, ae ua alu cut le power. Mai I cut the power. Ia, ae faataata lafoga, ia, ae o le fautuaga ia, nai ou aiga e, sole, o lea o le a tau ina faalautele atu ai ma lau talosaga, ioe, nai ou aiga e, ia, nai au uo, pele le loto ma le agaga. E leai lava se aoga o nei mea. A na ta finau nei pe tatou te va nei ma e faaūū mai e maua ai se mea a lau fanau, maua ai se mea a lou aiga, ia ua ou fai atu, let's do it. Keep on doing it. Ia aua leaga na e manaia e lololo ai lau fasipuaaga e maua, ia maua ai ma lau fasipovi masima. Ioe. Ae leaga o le leaga o si amio lea, e uma, ia ona e kai lava lea, aua leaga e uma lava o atu latou i totonu o le Maota Fono, o a mea, ia e pei ona fai atu, e auiliili uma atu lava e le tatou polokalame aemaise le ET Live, tulaga uma lava. A o lau tala ia ou te fai atu faafautuaga i le lava loa, e taaalo lava le aualii ia, Ia ae uma oo foi i totonu o le Palemene, ia fusi ane lea lea, a, faatalofa atu lea i lea. A o lenei ua e saga polokaga ai ma au i le Facebook. Ia, e sao ai lea o le tala a le loomatua, o le a ea lau mea ua sala ia te oe? Ioe, aua o le isi ia, na o le fia oso atu lava o lata like, a, se i tatou talatalanoa foi i lenei mea i luga o le social media, na o le fia vaai ma o le isi tagata ua ta like. E mafua ona ta like, e le faapea se i fai atu lava lau tala lea e ala ai ona ou like au ia. E mafua ona ou like, e lua lava vaega, o lou ioeina o se faamatalaga, po o lou lagolagoina o si au uo la e fai mai lana tala. A, e le uiga o lau tala foi lele, o lou alofa moni faale-uo lena i le tagata. A, e le faapea la a mea ua ou like o lou ioeina o lana, a, o lana pausisi la e fai mai luga o le, tulou le faafofoga a Samoa. E leai, ae e lua lava la itu ou te like ai, ou te like, it's either o lou support ina o lana tala, ia pe ou te like because he is a friend, he is my friend, regardless. Ia o le uiga la lena e tau o le real friends. Oh, ia ui o lea, o le o nai vailiu lena e mafua ai ona ou like i, a, ae aua la le vaai mai loa o oe lea ua ou like ia Pai ma Lafai, oh, HRPP, HR, na ona vaai mai lava ua ou like, fai mai, oh, fast, aua, aua ne i toe faia se tala a se isi i le alii lea o Asiata. Ese le tou ola leaga. Ia, ae ui o lea, a talofa ma ofo alofa, ou toe foi mai. Fai atu tatou alofaaga mo le toatele o outou lea i luga o le tatou polokalame, ae se i tatou atu, se i taea se vaega lea e mafua ai ona ou tautala i te i ua le totogia le tatou polokalame. Foi mai, maua le ma mafutaga ma le ma faatalatalanoaga ma si ou tina, ia le afioga ia Sofia Vito. Ia, a, e isi a ma tamai mea manaia lea e aoga mo outou uma i luga o le tatou polokalame. We'll be right back. Tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao lou sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa, faatalofa atu. Ia, i lau sila maimoa, e le gata i lea o lau sila saaga lenei vaega o le afiafi, le taimi o le uati lea ua 12 minute o tai nei le itula e 5 i le tautua ma le auaunaga a lau Blue TV, e le gata i lea o le ta polokalame Tautai Ae ma Asiata i lenei vaega o le afiafi. Ae ou te le i taliu e faafeiloai lau malo i lenei vaega o le afiafi. Ae tau fai atu lava lau tala lea e uiga faamalo atu ia te outou uma lava, toatele i latou, olioli le alii, ioe sao lelei. A, se le manaia o igoa ia, olioli le alii. Nesa Matiu, e le gata i lea o le tou mafutaga, Jerry Latu, faapea foi Ina Kansha, o ka koe o mai foi kama. Malo lava foi, o le matou vaega lava foi lea ua leva. Ia le gata i lea, o Lepa Leo ma le tou mafutaga, ia faapea foi la ia Jolene A Hong Saleapaga. Malo le mafuta mai, malo le faatoatoa. A ua ou vaai atu i le ata lenei, a ua ou vaai ua uma toe tomanatu foi ia se taimi foi o lau polokalame o lenei vaiaso, o le a maua sina avanoa e tatou te talatalanoa ai, ia ma toe tautepa i le soifuaga o le tagata lea na afua ai le pati lea o le FAST. Ua ou vaai atu nei i le video, e ese lava foi lau tilotilo i le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Uatea Polataivao Smith, e tusa ai foi o si ana ataata foi lele, aua e manatua foi ua toe tau i lou mafaufau, o le tele ia o tulaga sa feagai ma lutia i Puava lenei tamalii, ia po o le afioga foi i le alii faipule. Afai e sao lau tau mafaufau i tua atu le 2017, 2017 lea sa matuai tumatie ai foi ma tumatila le tulaga foi lele molia, 100, ova ma le 100 moliaga lea sa molia ai ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, a o tulai mai ai i le faamalu o le HRPP ma avea ai o ia ma Minisita o Faatoaga. Agriculture Minister, lea sa, ia manatua foi ina ua sau i tua le tulaga foi lele lea na taulapelapea ai le suafa i le Nonu Samoa ina ua faia finauga i lea mataupu. Ia, o i ina 2017, o le mea sa fai foi e le afioga i le alii faipule, ia sa matua, e le i faapea na matua tetee foi lele ona o le tulaga maualuga o le a maumau ai le tulaga o le, ia, ae Ae o le tulaga lea ua i ai, ae a o atu lau faatalatalanoaga lenei, ae toatele i latou lea ua toe faatalosaga mai, faamolemole pe mafai ona toe ki atu le tulaga foi lele o le video lea. Oh, ka fiola e. Ia, o le a faapea la lau tala, ona o le, a o tatou i ai ona o le tulaga ua ou tau fia talatalanoa atu ai i le soifuaga o le Susuga ia Laauli, amata mai lava, aua o la ua tapena foi e le tatou polokalame i nisi o aso o i luma ia le tulaga tele lea. Peitai, a fua nei i le 2017, faamavae ma le Minisita o Faatoaga a o i lalo o le HRPP, ae se i taufusu ma moliaga nei e 100 ma ona tupu, lea sa tuuaia ai ia solitulafono so and so and so. Uma ona fusu e le tama, malo. Ia, toe igi i totonu, ia ae alu atu tuli ma le, ia o upu tuusao lava, tuli ma le HRPP, ona o nisi foi toe molia i moliaga foi na lea na, i le tulaga i le afi ma na mea uma na avatu faasolitulafono, ia fusu le tama, oh, ka uka e. Ui o lea, se i ou faafeiloai i lau malo, ia ae o le a fai le tou finagalo Samoa, leaga o lea ua outou tatalo mai, faamolemole pe mafai lava ona toe tuuina atu le kilipi lea. Ia, o le aso lenei, i le tulaga o le taeao, lea sa nofoia ai loa le uluai Palemia Tamaitai o le Faigamalo Tutoatasi o si o tatou atunuu ma lana Kapeneta filifilia, ae maua lelei e le tatou ET Live, ae le gata i lea o le tatou WT Media, ia le pueina o le aga atu i Malo, o le ala i Malo. Ia, ae le i sau la, ou te, le tulaga, ou te fiafia e faafeiloai atu. Se i faafeiloai muamua leaga ou te iloa, o le approval a koe sau mai i lau, leaga o le ma taimi ma le afioga i le tina matua. Talofa Sofia, faafeiloai atu i lau afioga i luga o le ta polokalame. Talofa foi lau afioga Asiata, faafetai lava mo le avanoa I. Ia, o le a aumai lava la i lau Afioga le ioega, aua leaga o le ta taimi lenei, lea o le a ta talanoa e tusa ai foi o lou afio mai. Ui o lea, o lea ua toe momoo mai foi ia le toatele o le atunuu i tulaga, ia se i toe leaga ua sola le tatou, se i toe taumafai la le tatou, faamalulu atu, se i toe taumafai lava le tatou ofisa e toe tau fai mai le tatou, ona o matou e on time lava le aluga o polokalame, aua o lona uiga e toe confusion atoa le Ioe, ae aua tou te popole, le iloa pe e salagi ai siui pe a maea le ma faatalatalanoaga. Ia, se le tau fai mai le tatou inisinia ina ia toe fai mai le tatou tamai video lea, aua le silafia o le silasila a le atunuu. A o lea o le a faasee le ta polokalame, o le a ta talanoa, ia aua e le tele foi ni au fesili e tusa ai. Ona o le tatou polokalame foi, e afa loa le itula e 5, oi e 6, sorry, afa loa e 6, faamaeaina ia le tulaga o le tatou polokalame, na o le tasi lava le itula o lenei aso, so ou alu matou te celebrate. Ui o lea, onosai mai la ma mau le toovae, e toe faasiui atu ai le ma faatalatalanoaga ma le afioga i le tausala nei, ia, po o le tina matua o le ma polokalame, afioga ia Sofia. O le vaiaso lenei lea o le a faataunuu ai, aua o lea na ta talatalanoa i le vaiaso fou, o le vaiaso lea na tea nei. Ioe, o le Aso Toonai. Aso Toonai nei lea e faataunuuina ai le faamoemoe. Ioe. Ia, mo le silafia o i latou o lo o maimoa mai, o le afioga ia Sofia Vito Summit, o ia o lo o i le Komiti a le Mafutaga foi a le Pea, ia Ekalesia Katoliko, ia aua le taumafaiga o sailiga seleni faa-Samaria galelei e faamaea ai ia le malumalu tapuai o le Ekalesia i le Pea. A, mo le faalauteleina aemaise o le sila maimoa a le mamalu o le atunuu ki faapea, a, po o sui o le, o le Leipa lea ua O a mai le tatou sailiga seleni ae se i fai sau saunoaga? A, o lo o galulue lava ia Samoa i le, i le faafesootaiga solo o Samoa atoa ina ia lagolagoina le, le e alofa mai e lagolago le sailiga tupe lea i le aso Toonai i le aso 31 o Iulai. Ma e pei ona ou fai atu i le vaiaso lea, ua soo ia Savaii, soo ia sa taamilo ai Pakele ma Tiakono ia ma Upolu. Ae fai mai e talanoa e talia lelei lava e le tatou atunuu. But e le both are Catholics and non-Catholics. So o se ituaiga ekalesia lava, latou talia sapaia le le whaka Faatalaula atu. Faatalaula atu. I, ia, e aua te, aua te, aua te popole fua i le tulaga o le ta faatalanoaga, aemaise foi o le gagana ia, lea ou te tago e faaauau ma faamaea ia nisi o... O le Aso Toonai nei, se i faalauiloa i le atunuu, ae ta te le i o e ki le video lea e moo mai ai. Ia. O le a tonu lava le vaega lea e taunuu i le Aso Toonai nei ma faataunuuina i le Aso Toonai nei? O le Aso Toonai nei, o pledges ia e i ai forms ia ua lea faaali atu i le TV. E i ai forms nei o le faataamilo solo i Savaii, i Samoa atoa ma Niu Sila ma isi foi nuu. Ia, ia, saunoa lea lau tago i. Ia, o pledges la nei, e, o lea e aioi atu ai le Ekalesia ia e lua mo se fesoasoani i se tupe e te lafoina mai, ona avatu lea o, e avatu le forms nei i Samoa, ae avatu e matou le tupe ona lau mai lea i le leitio ma le ma le TV ia lou suafa atoa. O le mea na a tusi lou suafa, tusi lelei atoa le suafa ma le ma le alaalafaga ma po o ai foi lea e te pledge agai i ai. Ia, a faataitaiga, a suafa atoa, faataitaiga o Simi Lafai, a meaalofa, $10,000, a faataitaiga. Ia, mafai foi lea ona e tusi atu mo le matafale a Fai la fai. Ese le simple o le tatou, o le tatou form. A o le tupe la, a finagalo e ke, e ke, e ke auai i lenei mafutaga, i lenei sailiga tupe, e mafai ona tuu i le account lea a matou i inei, o le tupe lea a le Komiti i inei, o le account lea a le Komiti i inei i Niu Sila. Ok, na ona ou vaelupe lava, o le a ok mo oe lou faailoa o le account lea i luma o le mamalu lautele o le atunuu? Ia, na o le account number Ia, ok, account number se i toe Ia, le account number lenei, lea o le a tuuina atu i luma mo le silasila mai a le toatele. Pe mafai leaga leai mai se details a, se i uma, se i uma ona ou tago laia e tuu atu i le tatou inisinia faafaigofie e tuu mai ai i luga, ia, mo safety foi lava aemaise o tulaga puipuiga. Ia, leaga o lea e ta te fiu lava e tau, i te i ua alu ma se isi lau tupe. E faaali atu ai le isi tupe. Ae ou te iloa, o le a uma ona aao lea i le tatou engineer, ia, a o alu ai le ta polokalame, o le a tuu ifo lava i luma, na o le account number, ia, aua le tulaga o le ta polokalame i lenei aso. Faafetai. Ma o le tupe foi la lena e fia oo i Samoa, po o le Aso Faraile, o le Aso Tofi, ina ia faamaopoopo uma latou mea, alu faatasi ma forms e email uma i Samoa, ae avatu le tupe ia pei ona taua le Pacific Easy. Ia, Pacific Easy. Se Malupuipuia. I malupuipuia. Ma e saunoa atu i le afioga. Ia, Alan Faimalo, Alan Stowers. Aumai se tatou rate lelei. Oh, ia, lena, aua la ne i e popole, lea la e maimoa mai, o lea e maimoa mai, e uma ona ou fai lea faaiu o le ta faatalaula. Ia, ae o le Aso Toonai nei, mo le faalauteleina o le saunoaga a le tina nei, Aso Toonai nei, o le a faia ai le leitiofoni i Samoa, ia ae faasau foi i luga o tatou live aemaise foi o tulaga o upega tafailagi. O le form lenei, lea foi o le a tuuina atu i luma o le tatou screen, ia le tulaga o le account number. Now, o le faiga, o le a lau foai o le a tuu e le Atua i lou loto, ia, e te foai ai aua le tau faamaeaina o le malumalu tapuai o le Ekalesia Katoliko i Lepea. Ia, o lea e fuafua e faaulufale ma umusa ia Tesema o le tausaga nei. Ae o le Aso Toonai la nei, lea o le a toe faataunuuina ai, ou te iloa o le letiofoni mulimuli lea. O le masalo o le, o le, o le, ia pe le o o le fundraising pito tele lea. Lea o le a sauni atu i ai. Lea o le a sauni atu i ai. Ia, lena, o le faasaoga lena. So, o le matua lauia la, o le ituaiga sailiga seleni lea, lea o le a sauni atu i ai le Ekalesia. Ia, o lea foi la e tu ai i le foemua, ia, i le taimuaga, ia, le tinā nei, le afioga ia Sofia, ia, ma le toatele o le latou komiti. Ia, ma o lea foi la ave ai foi ma le matou tupe, o le matou social lea na ou taua i le vaiaso lea. E ave faatasi uma lava. E mafai ona e saunoa, e fia se tou seleni na maua i le tou sailiga seleni lena? E 9,000. Wow! E 9,000 le, le, le tupe mamā lava na maua. Na i ai le isi tamalii na, na ofo atu le, le afe. Ae le i oo atu la. So e 9,000 lava la, o le 9,000 foi lena e alu i Samoa. Ia, lena. Paul Brown, le faafesili mai. Asiata faafetai, faafefea matou le i Christchurch? Oi, ia, le account? Ia, lena ua i luma, pe toe o se sekone, ona e silasila la ia, lena ua tuuina atu lava i luma le tatou account. Paul Brown? Ia. Ma email mai, I think I've got, la i ai lou email address. Ia, e fesootai mai ai. E fesootai mai ai. Ia, okay. Ma, ma lafo mai ai ia, ia forms i ha email mai ia te au, ina ia ave faatasi ma le tupe i o. Ok, ia lena la, lea e te faafofoga mai, ae mo le tatou account, e ua manatua foi, e i ai mea e te tago e reference pe a e tago e tuu le seleni i le account. A, e mafai ia tuu ai lou suafa, ia tuu ai ma se faaupuga foi lea, donation, i le malumalu Katoliko i le pea, donation mo le pea Catholic. I te ua sau lou donation alu le au lakapia le pea. Ioe, a o lea e faatalitali atu ia, ia le tina ia Sofia. Te iloa la, o le faiga foi lena o nisi o i latou i so o se tafa o Niu Sila nei. Na ua silasila atu i le tatou account. Ia, e i ai se isi vaega Sofia ae le i aotele le tulaga o le ta polokalame? Leai, na o le talosaga atu lava ae e lea la ave le tatou tupe. Ia. Alofa mai, aemaise lava ia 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 e uma sa aoga ia Saint Teresa i i Lepea, ia ma ma village uma ia lea na lau atu i le vaiaso lea le auai le ekalesia lea i Lepea. Faamolemole ae aemaise le uo ma e masani fia fia lagolago i lenei taumafaiga. Ia, faamolemole, manaomia lava lau fesoasoani. Faafetai. Ia, ou te faaopoopo atu i le faatalaula a le tina. Maea loa lea, taualuga le tatou polokalame i le tatou kilipi lea. Lea na se vaaiga ina ua toai taunuu le afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa aemaise o lana Kapeneta i o latou ofisa. Peitai, o le faatalaula i lenei aso, ia, lea ua sii mai ai le fala siigata o le tina matua ia Sofia. Ia, afai foi lava o Lepea ma Vaitagutu, ia, aemaise foi o le saofaiga matua, afio le Faumuina o le Tupufia, ia, o lea ua afio mai Kelesa, ioe, aua le faatagi atu ia Samoa, Ia, lou aao ma lou tauau, ioe, o lou aao mafola, o le a fai lea ma faamama avega. Ioe. Toe, toe titi, ai se vaega e te fia saunoa i ai? Na, na ua taua le suafa o Faumuina, sa fai le loko, loko tuufaatasi a le LMS ma le Katoliko i le Aso Sa lea na tea atu nei. Na fai ai lea o le meaalofa a Faumuina, 15,000. Wow. Mo le fundraising lea. Ma lana faaupuga, e toe oo atu i le Aso Toonai, e toe pe i ai se isi tupe e Toe sau foi se isi 15 i totonu. Ia, a momoli le agaga faamalo, aemaise o Samaria agalelei o lo o latou aao mafola e tusa ai o lea faatalaula, e le taugofie, e le faigofie foi. Ui o lea, o le a mama ona o le limalima faatasi Samoa e. Ia, e manatua lava pule ae le manatua faalaeo. O upu foi a le Tusi, e sili lava le manuia o le foai nai lo le na te talia. Ia, e le o ni a upu avane ai foi tulaga o manuia e mai le Atua, e na te sasaa faaoti ia ia i latou o le a loto foai foi ia ma lima foai e tusa ai o le taumafaiga ina ia tini taulau le faamoemoe ia Tesema o le tausaga nei. Ia, a momoli atu ai foi ma le faamalo ia i latou o feagai ma sailiga seleni a le Ekalesia i Samoa i Lepea, Mafutaga Tina, aemaise o le Ekalesia Aoao, le Papakiu lena ou te faalogo e fai soo i vaiaso uma. Ia, so fia talanoa laitiiti lava i le mataupu lena faamolemole. Ia, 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 saunoa. O faletua uma o le o le Ekalesia lea o le Loto o le Fitu, o Aso Toonai uma lava e fai latou barbecue. E faatau e latou ia meaai ona toe kuka lea e latou toe faatau atu. A totoe foi la se se ni meaai ua le ua le uma ona faatau, toe faatau e latou ona tufa lea i tagata. Talofa e. O le every every month e tusa e 10,000 se latou tupe e maua mai i aso toonai uma ia. O lena la e fesoasoani i le cash flow, cash flow a le galuega. Ia, malo lava. A, ia, ou te iloa foi, ia, maeu lenei. Ioe, maeu le olaga tautua, ona o le ma taimi, ua uma le ma taimi. Ae aua e te popole, o lea ua uma le ta taimi, ae tuu lea i le Atua lou faatuatuaga, o le a sasaa faaoti le utu a le faimea e ala i le alofa o le tatou atunuu. Ia, lena tautuaga ma outou le Aso Toonai nei, faamoemoe o le Ekalesia Katoliko i le afioaga o Lepea, ia, Falelauniu, ia, o Lotopa ma nuu uma atu lalata i ai. I lenei faaiuga o le vaiaso o le a gafua nei. Faaiu ai lea ma le matou le polokalame faapea lea o se faamatalaga toe silasila mai, o se vaaiga lenei na o sona faaemoga i se faapuupuuga, ae o le aotelega aua ne i e misi le ET Live, ta o le 8 i le po a nanei. O le a vage atu ai e le toeaina, ma e oo ai lava, ua tou le iloa, pei lava le tamaloa i Samoa. Leaga lea na live mai Samoa nei i le taeao. Ioe, lea la ua maua, ioe, ou te le iloa, I don't know. Ia pa, a o le a se lamaga ua le tautamalii i lau faafogafogaaga ona o le taumafai lava i lenei vaega o le afiafi, ia, ina ia faamalieina lau sila faafofoga. Momoli atu ai ou alofaaga, ia, aemaise foi, toeitiiti lava faauma lau polokalame ae pau ia te au. A o faamaisega o le po nei e alo atu ai si a matou Ekalesia, aemaise foi o le ala lea ua ala ai ona faauma le tatou polokalame. Ia, i si a matou faigalotu i toe sauniga, ia, aemaise foi o si au uo mamae, ia, o si uo o le matou o tiakono o le matou Ekalesia, le VPM Ministry, le susuga ia Seloti Fatu Misi. Ia, maliu lava foi o i le galuega a le Atua o faaaogaina lona soifua. Ia, momomo lava le loto, ia, ae o le ala lea o le tulaga foi o le tatou polokalame, ia, ae fai faiva faamatai e puipuia aiga, ia le gata i lea, ia, se i feiloai ai foi i le manuia lau faigamalaga, ia, Aso Tofi ia toe peau faamavae, ia, ae momoli atu ai ia faamaisega foi o le polokalame a le Tautai Ae, ia, i le afioga i le faletua ia Victoria, ia le gata i lea o matua ma le fanau loto faavauvau i lenei vaega o le afiafi. Ae o le vaaiga lenei i le tulaga sa i ai ia le toai taunuu atu a le Afioga i le uluai Palemia Tamaitai o Samoa ma le Pasefika, ese mai ia Niu Sila nei ma Ausetalia. Ia, e i totonu o le latou ofisa i le Maota o le Malo aemaise o le Kapeneta mamalu. Faamagalo se gagana a sea tau le tautamalii, lafo i Fogavaatele. Ia, manuia tele lenei vaega o le afiafi. Aualiitia momoli o alofaaga mo outou uma lava. Oomi loa le share, like and love le tatou polokalame. Soifua ma ia manuia. Sisila mai o lea lau atu. S Squad, baby. Rex, J Sam's. Let's go. Oh, say I'm say you are complete to me, I get you. By the way that you move and the way that you smile. Say, oh my Dorima, baby, you be giving your hand, I'll take you anywhere. You give me something that I never had. Cause you care, but about to me and the family. Say, why you waiting for me to talk to you? Yeah, I'ma listen what you say, yeah. Tokuva ine kamea, yeah. Te ona nei au tō dirty wine, girl, dirty wine.